Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, Jrai New Free mơthưr kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi hơdip mơnuih, pơ rŏng lŏn, kơ tơlơi đuaĭ hyu kiăng kra bruă hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn dơi ah, ta ƀuh laih kơ tơlơi ñu trŭn anih, mă mơ̆ng lơ 21. Phái đoàn ñu iâu Hoa Kỳ trŭn ƀơi anih Sài Gòn, laih dơ̆ng ƀơi anih Hà Nội. Kiăng pơkra kơ bruă hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Samơ̆ kiăng tui ta lăng, hăng tơlơi ñu mơdah đĭ ruă ruê kơ mơ̆ng djăp tơlơi pơhing. Ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ƀu brơi ôh. Kơnơ̆ng nao tơlơi bui ƀơ̆ng, tơlơi hợp tác anai dih đôč. Yua anŭn, tơlơi ta ƀuh ñu nao tơlơi hợp tác hiư̆m pă. Dah prăk tŭ ơ tañ tăm yơh, kơ mă prăk kơ ƀing čar tač rơngiao. Brơi tơ ñu. Samơ̆ mă prăk hăng tơlơi keh găl. Ñu ƀu ôh. Ñu pơdăp abih bang. Anŭn, mơi lăng ƀiă kơ tơlơi hla pŏk met wa. Hla pŏk pơ Việt Nam, kơ tơlơi anai. Arăng brơi kơ tơlơi xử lý ñu iâu anŭn, 32 triệu ƀơi. Kơ tơlơi ia drao ñu krih đưm dih. Ƀơi anih sân bay Biên Hòa. Sân bay anai lĕ. Ƀơi ah. Sân bay anai. Yua hơget lĕ arăng jao kơ prăk kơ xử lý anŭn, ñu iâu anŭn, vaccine anŭn lĕ, kơ tơlơi ia drao anŭn lĕ. Arăng rĭm thun tơ mơi arăng tŭ tuh ñu. Tuh jia kơ ñu. Kiăo tơ ta ƀuh anŭn lĕ. Arăng anai krih ia drao anŭn lĕ. Arăng khŏm chịu trách nhiệm. Ñu sa hrơi dơi kơnuk kơna cộng sản ƀu hmâo phara ôh, ñu chịu trách nhiệm anŭn ƀing kơnuk cộng sản. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă hơget ră ñu lĕ arăng tui hơget tơlơi anŭn. Anŭn ñu lĕ anai, lăm lơ 27 anai, ngày 27 tháng 7, phái đoàn ngoại giao Hoa Kỳ tại Việt Nam thông qua cơ quan phát triển quốc tế Hoa Kỳ, USD, công bố trao một hợp đồng trị giá 32 triệu USD cho công ty Trajecta của Hoa Kỳ trong khuôn khổ dự án xử lý vaccine trong và quan hệ ñu iâu quan sân bay Biên Hòa. Yua anŭn sân bay Biên Hòa ñu iâu theo hợp đồng này, Trajecta sẽ tiếp mọi việc thiết kế, kỹ thuật và thi công. Anŭn ñu pơkra abih bang kơ tơlơi xử lý ñu iâu ia drao anŭn, tui ñu prih hlâo anŭn. Anŭn tơlơi anai tui ta ih ƀuh anai, anai hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi ñu lĕ kơ ñu pơkra kơ tơlơi ia drao anai tui ih ƀuh ñu pơkra anai hiư̆m pă hơdră. Mơneč kơnuk kơna lĕ dơ̆ng mơneč čar tač rơngiao ñu trŭn anai dơ̆ng. Ih ƀuh bình luận dơ̆ng, tơlơi čun kơ anai, ƀuh sang anai. Tui kâo ƀuh anŭn bruă ñu čĕk tiar kơ tơlơi ñu pơhiăp. Arăng ƀuh abih yơh, hơdră ñu lĕ anŭn ñu ngă. Arăng tơlơi pleh hăng mơ̆ng đưm đă đah hlâo arăng tui pơkua lĕ arăng lĕ. Ñu hơi lĕ anŭn mơ̆n ñu lĕ. Sa dơ̆ng mơ̆. Ñu tui hợp tác anai čar anai, čar adih, čar mơkăn tui soh ñu hơi. Tui mŭt mơ̆ arăng tui brơi mơ̆. Samơ̆ anŭn bruă arăng čeng trŭn ƀơi lŏn ala Việt Nam mơ̆ ñu tui khă. Ñu lĕ tơlơi lĕ trŭn lĕ brơi ƀơ̆ng, tơlơi hợp tác tui brơi. Tơlơi mơ̆ trŭn anŭn anŏ arăng čeng nao anŭn anŏ, ñu lĕ ƀu brơi ôh. Ñu păng khă hĭ arăng. Tơlơi anŭn, dua dơ̆ng, ƀu tơlơi anŭn, bleh ngă mơ̆ng đưm Jrai anŭn. Bleh mơ̆ng đưm Jrai anŭn, tơlơi arăng bồi thường lu leh. Mơ̆ lĕ arăng brơi prăk anai, ñu mă mơtam ih prăk. Tơlơi anŭn, ih anŭn ñu tŭ ih ghen yơh. Arăng tŭ pơtrŭn tŭ brơi yơh. Arăng ƀơ̆ng ƀah tơlơi, arăng min tơlơi khăp tơlơi. Jing tơlơi prăk arăng ƀu hơi ôh jing. Arăng ƀu hơi yơh. Samơ̆ arăng kơtôi sem lĕ kơ anŭn ñu brơi ñu ngă kơ anŭn, mơ̆ng ƀôn sang anŭn. Tơlơi arăng brơi pơtrŭn anai brơi kơ ñu tơlơi geh găl. Yua kơ ƀai ñu ngă jih anai anai, arăng thâo ngă kơ ñu mơ̆ng đưm hlâo dih. Tơlơi ñu pơđar ñu plač anai. Anai ñu pơđar tơm plač tơm anai. Ñu tơlơi plač. Arăng anai ñu brơi, arăng brơi tơ yua anai ƀu brơi tơlơi ngă, tơlơi geh găl kơ mơnuih. Anŭn čeng kơ anŭn lui mơ̆ tơlơi, bưp tơlơi anŭn brơi ih jrao anai anŭn. Ƀu ñu ngă anai ƀai jih anai anŭn arăng mơ̆ tơm mơ̆ hơdră arăng mơkăn tơm. Arăng čang pơmĭn. Tơlơi anŭn kâo pơmĭn, kâo ƀuh, kâo Yuan anŭn mơdĕč mơdĕč ƀlŏr. Samơ̆ arăng ăt tui hluai mơ̆ arăng. Tơlơi lĕ ñu ƀu tui hluai, ñu pơlač tơm ƀlŏr tơm, mơdĕč tơm. Ƀu ñu nao čar arăng anŭn mơ̆. Đa sĭ čơkơi mơ̆, đa djŏp dih arăng mơ̆, lu ƀuh. Ƀă anŭn ta dih. Thông tin báo chí arăng ƀuh. Thông tin báo chí arăng ƀuh yơh. Ƀơi plač, ƀơi pơjar arăng ƀuh yơh. Ngă kơ ƀôn sang arăng ƀuh yơh. Čăm arăng pơtrŭn lăng yơh, arăng brơi, thâo lăng brơi kơ ñu anai. Ñu mơ̆ tơlơi pleh mơ̆, mơ̆ tơlơi min mơ̆. Anŭn tơlơi čang ĕp čang lăng. Tơ ñu mơ̆ tơlơi pleh tơlơi min, arăng khŏm ngă tơ mơ̆ kơ. Anai arăng thâo lui lah. Yơh, yơh. Anai tơlơi abih bang lĕ anŭn kơnăl plơi pla ƀôn sang ta thun ƀơi hrơi pă anŭn. Ñu đòi arăng hrup ñu anai anŭn, ta ăt đòi hrup anŭn lah. Yơh. Hrup anŭn mơ̆. Tui anŭn yơh kơ ƀuh. Dua lah tơlơi lĕ, tơlơi anŭn ta lĕ tơ̆ng anŭn. Wơ̆t kơ arăng sing trôn ñu kơ ƀing sang krư̆. Anai. Arăng brơi ñu brơi pŏk anai. Mơnuih sang krư̆, mơnuih Đêga ta. Krư̆ ƀing Yuan ñu, yơh ñu thâo pơm sua pơhơp ham. Kơ tham ô tham nhũng. Pơ anăp ƀôn sang ta mơnuih pô lŏn ñu mă krư̆ anai. Arăng čang trôn đa, arăng čang čuă ñu brơi. Tơlơi anŭn ñu kăn, ñu ƀuh lŏ lah yơh, ñu thâo mơ̆n. Tơlơi anai ñu păč tiap. Ƀu ƀuh. Tơlơi anŭn. Ok. Yua mơsĕ anŭn tơlơi anai ta ƀuh ƀuh anŭn Hoa Kỳ trao brơi ñu anŭn kơ tơlơi nua prăk kiăng khử trùng kơ tơlơi lŏn ala ñu lĕ ô nhiễm, ô sin hlâo dih. Ô sin hlâo dih. 32 triệu anŭn lĕ. Kơ tơlơi xử lý anai anai, ô sin. Sân bay Biên Hòa. Pơ kơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă kơ tơlơi ñu prăk anai lĕ, hiư̆m pă tình huống xử lý sân bay anai lĕ tơm nghìn héc lĕ. Mơ̆ rô anŭn yơh. Arăng tơ̆ng kơ thâo. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi anai prăk anai ƀu djơ̆ sa prăk djru kơ ngă sân bay anai prăk anai ñu hmâo. Abih bang tui hăng ñu lĕ đa anŭn. Hút djơ̆ jrao Mi dih yơh, đa tăn tăt anai. Yơh, yơh. Chất độc da cam anai, anai dih anai. Lŏn đa kơ yua mă mơnuih mơ̆ng ih jrao Mi pruih anai yơh. Ană mơnuih Việt Nam đa, đa rơwet, đa rơwen vô čô gang anai yơh. Chất độc màu da cam anai yơh ñu lĕ. Samơ̆ chất độc màu da cam anai djơ̆ phrâo anai, arăng brơi prăk ñu mơ̆ng hlâo dih. Mơ̆ng hlâo. Sân bay Đà Nẵng rơtuh mơ̆ yơh. Yơh, yơh. Djăp anai tơm yơh. Yua anŭn anai lĕ arăng trŭn anai lĕ phái đoàn Hoa Kỳ trŭn anai lĕ kiăng pơdah bruă, laih dơ̆ng kiăng mŭt tơma hăng tơ ñu lĕ mŭt kơsem lăng anai ñu lĕ mơnuih lŏn čar Việt Nam. Ƀơi anih tỉnh Đắk Lắk hmâo kơ tơlơi tuh phao anŭn. Yơh, yơh. Khủng bố ñu lĕ. Samơ̆ arăng trŭn kơsem lăng anŭn lĕ ñu brơi lăng ôh. Anŭn dah ñu mơnuih trong sạch, ñu yua minh bạch. Arăng, tơdah ñu công khai brơi arăng nao. Sĭt nik arăng thâo krăn, arăng thâo ñu hmâo tơlơi soh ôh anai yơh. Yơh, yơh. Ră anai chính thức ñu soh yơh. Ƀu brơi arăng mŭt tơma ôh arăng thâo. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh, tŭ klôm klă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ. Ñu ƀu thâo kơ kơ mŭt tơma hăng čar arăng ôh. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Kơ tơlơi ta ƀuh. Hăng tơlơi kơ bruă ñu ngă, tơlơi rup hăng rĭm ñu nao, tơlơi hiam klă sel luč ñu pơdah. Yơh, yơh. Ƀơi ană ƀôn sang. Pơ kơ tơlơi mă bruă mơ̆ng tơlơi hơgŏm ƀôn sang lĕ lŏng hăng tơlơi hợp tác. Hăng tơlơi chính trị, hăng tơlơi kơđi čar, ñu ƀu pơdah. Yơh, yơh. Kơ̆t arăng lĕ tơ ñu. Mơ̆ng hlâo mă mơ̆ng tổng thống George Bush hĕ. Laih dơ̆ng Obama. Mơ̆ng Bush trŭn mơ̆, Obama trŭn mơ̆. Hai nhiệm kỳ Obama. Trŭn mơ̆. Ƀơi anih kơ Việt Nam. Laih dơ̆ng tổng thống hlâo dih, tổng thống Obama trŭn gơ̆ dơ̆ng, laih dơ̆ng Donald Trump trŭn mơ̆. Gơ̆ Donald Trump trŭn Biden anai dơ̆ng. Ta ƀuh tơ ñu trŭn hiư̆m pă ñu nhắc nhở Việt Nam brơi thực hiện kơ bộ luật. Yơh, yơh. Quyền con người và bình đẳng. Anŭn ñu kiăng. Yơh. Anŭn ta ƀuh ñu trŭn kơ đảng Dân Chủ ñu ruă ruê lĕ ñu kiăng nhắc nhở kơ Việt Nam brơi hmâo kơjăp ană ƀôn sang kah, kơnuk kơna ñu đĭ pia. Yơh. Tui hăng ñu lĕ. Ñu nao báo cáo hăng arăng hàng tháng, hàng năm, định kỳ. Anai yơh. Yơh, yơh. Đĭ nanao yơh kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Samơ̆ đĭ nanao yua kơ Việt Nam tŭ suy thoái nanao tơlơi kinh tế. Ñu yua nhập siêu lĕ lĕ. Đóng thuế ñu yua nhập siêu, đóng thuế biển anai. Yơh, yơh. Ñu tŭ đom nưng nanao mơ̆. Pă ñu pia nanao. Prăk pă ñu nưng. Yơh, yơh. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai. Hăng tơlơi kơ ñu, đĕč dar, tơlơi plư kơ ñu pô đuč. Yua anŭn mơi ƀuh tơlơi hợp tác anŭn lĕ ƀiă anŭn kơ tơlơi nao hrơi tơm dih lăm lơ 21. Yua anŭn lĕ trŭn ƀơi anih Hà Nội, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi hợp tác thương mại anŭn lĕ jing ñu ƀu dưi nao ôh, ñu ƀu dưi mŭt ôh kơ hợp tác thương mại. Anŭn anăp anai lĕ ñu kiăng mŭt tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hăng công ty thương mại ñu yua Israel. Tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi djŏp dram gơnam. Tơm tơm kơ ƀuh ñu đĕč dar yơh. Ñu ƀu nao lĕ ñu nao anŭn. Ñu plư. Yơh, ñu điều tra ană ƀôn sang ta dơ̆ng. Čăm pi pi čăm ơi dih. Ñu ơi dih lĕ Thái lĕ. Ŏng lĕ. Ƀing kơ mơ̆ lĕ. Nao čăn dih dơ̆ng, čăn dih lĕ Thái lĕ, ŏng lĕ. Biă mơ̆n ŏng ngă anai biă. Ƀing kơ mơ̆ lĕ. Yơh kơ čang kơ. Yơh tui ñu kâo anai kâo ƀuh lu lĕ ñu čăm. Lĕ ăt mă kơ yơh. Hai, tăm tơ eo rai ñu anŭn. Bĕ ƀu eo. Bĕ nao đi kâo dơ̆ng. Pô ta, pô ta mơ̆ pô mơ̆n, ta lĕ bĕ ta. Anŭn eo rai ta mă bĕ ƀu lĕ, tian ñu hơi dua yơh, dua yơh ta. Anŭn tơlơi ñu ngă. Anai, anŭn mơ̆n anai, plơi arăng anai, mơtač arăng anai. Mơ̆ lĕ ngă, brơi ƀơ̆ng anai, lĕ brơi, lĕ brơi anai. Lui anai. Čang kơ pơm čruh tia ƀing ñu anŏ, tač ñu ngă. Tơm arăng thâo lĕ yơh, kơ triă ñu plơi, ñu plač anŭn. Anŭn yơh. Thương mại hăng Mi laih. Yơh, ƀu dưi yơh. Rut hĭ, anai, Israel. Ih ƀuh yơh, tơlơi ñu mơtač, tơlơi ñu mơtač. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi mĕt wa, tui ñu iâu anŭn trước chuyến thăm của Thủ tướng Phạm Minh Chính ñu iâu, Hoa Kỳ nghĩ gì về quan hệ Việt Nam, quan hệ Nga. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai anŭn, anăm pơmĭn ôh lĕ tơlơi čar tač rơngiao ñu ƀu thâo ôh. Sơkai Phạm Bình Minh anai. Kơ tơlơi ñu nao pơ Mi, laih ñu quan hệ hăng Nga dơ̆ng. Yơh, yơh. Arăng thâo yơh. Jing Nga anŭn lĕ ih thâo laih, ñu yap tội phạm xâm lược. Ñu iâu chiến tranh. Yơh laih. Kơ tơlơi anih čar Ukraine. Kơ Ukraine anŭn. Ukraine. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu pơmĭn mơak klă yơh, ñu nao hăng Nga yơh, hăng tơlơi Trung Quốc ñu lĕ. Ñu iâu anai cuộc xâm lăng của nước Nga vào Ukraine làm dấy lên một liên minh phương Tây chưa từng thấy từ chiến tranh. Anŭn ta ƀuh anŭn chiến tranh lâu nay anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Abih bang bruă. Lăn čơ đến nay. Găp tơm tơlơi soh tơ ñu lĕ. Ñu hăng jing arăng gač mrô. Ñu mŭt hăng Nga yơh. Thậm chí ta hmâo thông tin, mơi ka thâo klă mơi hmư̆ rơwe thông tin mơ̆ng đài anŭn, Chiến tranh mới đôč, mơi ka thâo klă laih, mĕt wa. Hmâo ling kahan Việt Nam mơ̆n, ñu djru ta. Yơh, djru lah. Ta ka thâo kơ anŭn, thông tin bịa đặt hă, ƀôdah thông tin chính thức hă. Mơi ka thâo klă, samơ̆ mơi hmư̆ mơ̆ng đài Chiến tranh mới anŭn, ră ruai anŭn. Yơh, yơh. Hmâo ling kahan Việt Nam mơ̆n, ñu gum pơblah. Anŭn čar Nga, ñu mŭt čar Nga, ñu blah Ukraine. Ukraine. Yua anŭn Hoa Kỳ ñu lĕ, hiư̆m pă lĕ tơlơi pơmĭn ñu iâu anŭn, Hoa Kỳ anŭn nghĩ gì về quan hệ Việt Nam Nga? Ƀuh yơh. Anŭn Việt Nam Nga hơget Việt Nam ñu kiăng, ñu iâu quyền lợi kơ ñu, kơ tơlơi ñu liên kết hăng čar Nga anŭn. Yua dah Nga ră tơm ñu danh sách đen laih hă. Yơh, yơh. Tiếp theo Việt Nam dơ̆ng, Việt Nam anŭn. Danh sách đen tơ mơ̆ samơ̆ ñu tŭ kiăng tơlơi pih ƀơ̆ng hăng arăng hiư̆m pă. Ta tơmŭt pơ ñu. Tui ih ƀuh anai lŏn čar Việt Nam hăng Nga, laih dơ̆ng hlâo tơ ñu tồn tại mơ̆ hă, ƀơi anih chiến trường quốc tế. Ƀuh yơh. Mơ̆ng đưm hlâo là Nga, Mác Lênin ƀơi mơtrôn kơ ñu hơi. Mác Lênin. Yơh, Mác Lênin. Pơ anai dơ̆ng Nga mơ̆ tơlơi truh anai. Ñu ngă mơ̆ ngă tơlơi duăm. Anai ñu plơm pač arăng mơ̆ lĕ ƀut arăng. Apơi arăng lĕ ƀut. Lĕ arăng mơ̆ tơlơi rup. Đăm arăng ƀuh yơh tơlơi ñu mơnuih mơ̆ng đưm lĕ. Anai abih bang bruă anai arăng nao kơ kâo anai lŏ. Anai arăng lông thơ lăng ñu. Anai tơlơi ñu ngă. Ñu thâo đuaĭ weh mơ̆. Ñu thâo plih mơ̆. Lĕ ñu ƀu thâo weh ƀu thâo plih anŭn. Ñu dŏ pum djru anŭn. Arăng kơtoi duah yơh, mơ̆ng phun dih, truh ƀah rĕ dih, truh ƀơi duk dih. Anŭn yơh. Arăng kơtoi duah yơh. Bruă anai. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo sem tŭ pơmĭn bang. Arăng yua kơ ƀơi anăp dih anŭn, ƀing gơ̆ kơnâo hơnăk lĕ, ñu mơ̆ tơlơi khăp, khăp kơ anăp ƀôn sang pơpla. Ƀing ñu hơi tŭ pơ čaluk anŭn, arăng rơngot kơ anăp pơpla ƀôn sang. Anŭn arăng sem thơ anŭn, dih ñu thâo plih dih. Ƀơi dih anŭn arăng kat lui hĭ, arăng kiăng mơ̆ ñu. Dih ñu pơthâo anŭn, ñu ngă mơkŭp mơdang anŭn, arăng ƀu lui ôh. Yơh, yơh. Tơlơi prăk arăng tuh čê kơ ñu, dih djŏp mơnơ̆ng thương mại arăng ƀu ñu, arăng ƀu plih ƀu ơi ôh. Arăng ƀu ơi ôh. Arăng klĭt anai yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo. Tơlơi ñu. Yua anŭn bơni abih bang mĕt wa, ih hmư̆ laih tơ ayŏng adơi kơmơi anai, kơ tơlơi tlaih čun, tơlơi hơdip kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, kơnơ̆ng ñu hơdip kơ lợi dụng đôč. Laih hlâo tơ kơ arăng ƀu lui kơ ñu ôh, abih bang bruă ta ƀuh phương hướng. Mơ̆ng ñu hmâo čih laih, mơ̆ng thông tin báo chí, arăng laĭ kơ ñu, hiư̆m pă čar arăng kiăng pơmĭn tơ ñu. Yơh, yơh. Yua anŭn ta kơsem lăng kơ tơlơi truh lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng anai pơ anăp, tơm kơ đảng cộng sản, kơ tơlơi ƀơi lŏn ala anai, ñu či ƀuh tơlơi rŭng rŭng kơ ñu. Bơni abih bang ƀôn sang khăp eng, Jrai New Free, dah kơ tơlơi ană ƀôn sang ta thâo lăng grăp hrơi mông. Lăm lơ hrơi anai lĕ jing lơ 28, blan 7 thŭn 2023. Bơni abih bang.